Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaihi ila hadratin nabi mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina min al-baitil qubata min kulli su'in taqashshah bi rahmati wa maghfirahna syekhana wa sallallahu alaihi Imam At-Tirmizi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya Allah, kama ballaghtana Rajab wa Sya'ban faballighna Ramadan. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi hari ini kita betul-betul berada di ambang Ramadan. Mudah-mudahan Allah sampaikan usia kita, sehatkan badan kita, dan Allah limpahkan kepada kita taufik hidayah dan inayah agar kita dapat menjalankan ibadat puasa di bulan suci Ramadan dengan sesempurna yang kita mampu. Dan kita berharap semata-mata amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau di Indonesia hari ini dah ada yang mula berpuasa. Hari ini dah ada yang puasa. Muhammadiyah dah mula puasa hari ini dan beberapa NGO. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan kita membaca Syama'il Muhammadiyah, hal-hal yang terkait dengan apa pribadi, susuk tubuh baginda, cara baginda dalam kehidupan, baik dalam kehidupan berumah tangga, dalam cara beraktiviti, mudah-mudahan itu menjadikan kita mengenal junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga lebih dekat kita untuk mendapatkan syafaat baginda. Allahumma amin. Hadis yang ke-8, Sayyidina Hasan bin Ali telah berkata, aku pernah bertanya mengenai sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada pakcikku daripada sebelah ibu. Hasan bin Ali berarti cucu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakcik sebelah ibu yang bernama Hind bin Abu Halah. Hind bin Abu Halah adalah orang yang banyak mengetahui sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku sangat berharap Hind dapat menceritakan beberapa sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana aku mahu mengenali dan mencontohi baginda yang dikisahkan oleh Sayyidina Hind. Kata Hasan bin Ali, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahman mufakhaman yatala'u wajhu yatala'ul qamari lailatal badri atwala minal marbu wa aqsara minal musyadzabi azimal hamati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang agung dan berwibawa. Wajah cerah berseri bagaikan rembulan yang bersinar di malam purnama.
Baginda lebih tinggi daripada orang yang sederhana dan lebih rendah daripada orang yang sangat tinggi. Dan kepala baginda besar. Rajil syari in faraqat aqiqatuhu farraqaha wa illa fala yujawizu sya'ru syahmata udhunaihi idza huwa waffaruhu azharal launi. Rambut baginda ikal beralun. Apabila rambut baginda di depannya terurai, baginda membuat belahan dua. Sekiranya tidak berbelah dua, ujung rambut baginda dibiarkan sampai ke cuping telinga, namun tidak melampauinya. Yaitu Rasulullah SAW menjadikan rambutnya sebagai waprah. Warna kulit baginda putih bersinar kemerah-merahan. Waprah ini adalah rambut baginda yang hampir menyentuh dan tidak melebihi daun telinga. Hampir dan tidak melebihi daun telinga. Ini di antara sifat fisikal baginda Rasulullah SAW. Sebelum Nabi SAW menjadi Nabi, rambut Nabi terurai panjang. Kebiasaan orang-orang Quraisy kalau berambut panjang, mereka biarkan terurai. Sementara ahlul kitab, Yahudi terutamanya, mereka kalau mempunyai rambut panjang, mereka akan belah dua. Belah dua, mungkin sebelah sini satu, sebelah sini satu. Jadi setelah Islam datang, maka Rasulullah SAW membelah dua rambut baginda. Maka dikatakan oleh para sahabat, dengan bahasa Rasulullah lebih memilih mengikuti ahlul kitab. Padahal sebenarnya selain daripada ahlul kitab telah mendahului Rasulullah SAW, itulah cara baginda mengatur rambut baginda SAW. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, apa yang disebutkan di sini, kalau terbiarkan terurai itu macam tak terurus. Itu maksudnya. Jadi ketika disikat, diletak ke sebelah, itu nampak kemas dan rapi. Maka itu salah satu di antara alat yang baginda tidak tinggal itu adalah sikat rambut, siwak, kemudian tongkat, kemudian ada yang mengatakan cermin. Maka itu sentiasa Rasulullah SAW dipandang oleh para sahabat itu dalam keadaan kemas dan rapi. Kita alhamdulillah, handphone yang kita pegang pun ada cermin, bukan cermin lah, kamera, ada kamera depan, ada kamera belakang. Di kereta pun ada cermin. Kalau tak ada cermin dalam kereta pun, cermin kereta kita boleh untuk bercermin. Kalau kita niat semua yang kita lakukan itu adalah untuk mencontohi Rasulullah SAW, insya-Allah kita akan dapat pahala. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kita hampir sangat, mudah-mudahan sebagaimana Allah berkahi kita di bulan Rajab dan Sya'ban, sebagaimana permintaan kita sejak pada 2 bulan lepas, alhamdulillah maghrib ini insya-Allah kita akan mula masuk bulan suci Ramadan. Jadi persiapan kita seperti para ulama, bahkan Imam Malik rahimahullahu ta'ala, kalau masuk sejak bulan Ramadan, beliau meninggalkan pengajian atau tak buat mengaji hadis lagi untuk di bulan suci Ramadan. Mereka fokus para ulama untuk mempersiapkan, membanyakkan tilawatil Quran. Dan yang lebih penting daripada itu, tuan-tuan rahimakumullah, alhamdulillah kita dah mula dah rapat sajadah, rapat, alhamdulillah. Ini nikmat daripada Allah, mudah-mudahan tanda anugerah Allah kepada kita, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, bahwa 1 April di hari ini insya-Allah salat tarawih alhamdulillah tidak dibatasi, cuma tetap dengan ada SOP. Ya kita ikutlah untuk kita menunjukkan kepada Allah kesyukuran kita dalam mencari ridha Allah. Mohon maaf tuan-tuan rahimakumullah.
Di beberapa surau atau masjid, kadang saya mengingatkan, kita ingat dulu ketika SOP yang diketatkan, kemudian dengan masjid ditutup. Ini kita mengulang saja untuk kita menambah syukur kita kepada Allah. Ramai di antara kita buat status di Facebook dan seumpamanya, bahasanya itu menunjukkan bahwa ini benda yang tak boleh. Ini kena ini, kena ini, kena ini. Bagi kita yang faham saat itu keadaan, kita diam saja. Alhamdulillah kita tidak pernah melengahkan masa kalau kita ada waktu pergi ke masjid. Tapi tak terlalu kita untuk menyalahkan sesiapa pada saat itu. Perlahan tapi pasti masjid mulai dilonggarkan, SOP mulai agak dikurangkan, walaupun masih. Apakah kita nampak ada perubahan? Kita tidak mengatakan tidak ada perubahan, tapi yang pasti adalah ini menunjukkan bahawa kita tu ada iman kepada Allah. Kita kalau nak katakan syabas dan tahniah kepada kita-kita yang mampu untuk menjalani semua ini sampai hari ini. Alhamdulillah. Maka itu tuan-tuan rahimahullah, syukur atas nikmat Allah, kita banyakkan membaca Al-Quran. Kalau para ulama-ulama, Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah, apabila masuk saja bulan suci Ramadan, mereka meninggalkan kelas pengajian. Artinya mereka fokus untuk ibadah. Kita umat Islam mudah-mudahan mengambil kesempatan ini. Kita cadangkan untuk diri kita sendiri, bukan untuk orang lain, agar Ramadan itu betul-betul bahagia melihat kita mengisinya, menunaikan hak-hak Ramadan dengan cara yang sempurna. Hari ini kita membaca hadis-hadis yang terkait dengan syama'il ataupun hal-hal yang berkaitan dengan mengenal susuk tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita bertawassul meminta dengan rahmat Allah yang begitu besar kepada kita, dengan keberkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dengan keberkatan kitab Syama'il Muhammadiyah. Syama'il Muhammadiyah adalah hadis-hadis yang diceritakan yang terkait dengan perihal Rasulullah, keseharian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya teringat dulu ketika saya duduk di Apartemen Sentosa. Saya akan ada kelas pagi dalam pukul 9 start kelas di Petaling Jaya. Di Petaling Jaya. Tiba-tiba malam demam, tak pernah demam seperti itu. Memang demam terus. Kemudian ketika sampai tengah malam saya terbangun. Saya nak katakan, ya Allah, kalau saya cari alasan besok saya boleh saja tak pergi sebab saya tak sihat. Tapi saya katakan dalam hati saya, ya Allah, ya Rabbi, setelah terbangun malam kerana demam begitu, hampir-hampir menggigil, saya bertawassul, ya Allah, dengan keberkahan Imam At-Tirmizi dan hadis-hadis yang terkait dengan susuk tubuh kekasihmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hamba memohon yang sembuhkan hamba untuk boleh terus besok tetap meneruskan kelas. Saya bangun subuh, solat subuh, sama sekali tak nampak bahawa malam tadi saya demam hampir menggigil. Ini di antara tuan-tuan rahimakumullah yang dimaksudkan dengan tawassul. Kita meminta, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mudah-mudahan di hari ini, di mana di hari terakhir bulan Sya'ban, ikut perhitungan kerajaan, ikut ru'yah. Kena ru'yah dengan hisab ini sering jadi pertentangan. Kalau di sini alhamdulillah dah disamakan, diratakan seluruh negeri kena ikut kerajaan. Ru'yah ini adalah melihat anak bulan untuk penentuan berakhirnya Sya'ban atau masuknya bulan Ramadan
kemudian nanti juga melihat apakah dah masuk bulan Syawal lepas Ramadan, itu namanya ru'yah, melihat. Dalam hadis Nabi pun Nabi sebut, Nabi SAW sebut, kalau hari ini misalkan, karena kita bincangkan hari ini, karena hari ini adalah hari di mana para pakar untuk menilai, melihat anak bulan, ataupun semalam dah dilakukan. Nabi SAW sebutkan dalam hadis Nabi SAW, kalau pada hari itu kalian terlindung, gumma alaikum, terlindung kepada kalian untuk melihat anak bulan, dengan sebab mendung, dengan sebab awan yang menutup, maka kata Nabi SAW, sempurnakan Sya'ban itu sampai 30 hari bulan. Itu kalau mungkin hari ini katakan misalkan 29, katalah 29 Sya'ban hari ini, tapi hari ini mendung, misal keadaan seperti ini, tak nampak melihat anak bulan, tak dapat melihat, maka Nabi suruh kita untuk sempurnakan Sya'ban 30 hari. Kalau dah 30 hari masih tak nampak anak bulan, tak ada bulan Hijriah sampai 31, maka berarti besok dah Ramadan. Ini ru'yah. Nah, ada yang memakai hisab, menghitung. Maka dalam hadis Nabi itu, Nabi sebutkan ru'yah itu diutamakan daripada penghitungan. Penghitungan dengan kita tahu apa, kita tak, alhamdulillah kita tidak mempelajari kitab untuk menghitung ini sekian derajat, sekian ini. Nabi suruh, maka ikut perhitungan. Di Indonesia hari ini Muhammadiyah mereka menghitung, ikut hitungan hari ini dah masuk pun, dah berpuasa. Mereka ada puasa hari ini. Tapi untuk kerajaan, untuk fatwa daripada kerajaan adalah besok. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kita bertawassul dengan hari ini di ambang Ramadan dengan Imam At-Tirmizi, dengan hadis-hadis mengenai sifat-sifat Rasulullah SAW, dan dengan Rasulullah SAW kita bertawassul, kita memohon kepada Allah. Selain daripada kita boleh masuk ke bulan suci Ramadan, juga kita boleh sempurnakan melaksanakan ibadah pengabdian kita di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan Allah berikan kekuatan kepada kita, Allah berikan kesehatan kepada kita, sehingga kita dapat memenuhi hak-hak Ramadan. Amin, Allahumma amin. Rasulullah SAW wasi'al jabini azajjal hawajibi sawabiqa bi ghairi qarani bainahuma irkun yudirhu al-ghadabu aqnal irnin lahu nurun ya'luhu yahsabu man lam yata'ammalu asyamma. Dahi baginda itu luas, alis baginda panjang belengkung bagaikan dua busur panah yang terpisah. Di antara kedua alisnya ada urat yang kelihatan memerah ketika sedang marah. Jadi di antara alis baginda itu ada urat yang kelihatan memerah kalau baginda marah. Salah satu di antara tanda baginda marah itu adalah dalam hadis-hadis lain disebutkan baginda akan agak berkerut dahi baginda. Tidak seperti kita kalau marah tu mengeluarkan kata-kata yang na'udzubillahi min dzalik. Maka itu kadang-kadang kalau kita melihat, kita tidak mengatakan secara 100%, tetapi mudah-mudahan tidak demikian adanya. Kadang keadaan kita yang menghijab orang untuk mendapat hidayah. Dan mudah-mudahan tidak terjadi seperti kes-kes dahulu. Sampai saja Ramadan, na'udzubillahi min dzalik, ada saja kes-kes yang menyebabkan kita malu, mengamuk di jalan raya, pecah kereta orang, bergaduh di pasar pasar malam ataupun di bazar Ramadan. Malu kita tuan-tuan. Maka sekarang tu sedikit saja kita melakukan kesilapan, melakukan kesalahan, orang akan viralkan dan ditonton oleh non-muslim, musuh Islam yang memang menghendaki umat Islam itu hancur. Ini yang kita tak mau. Maka itu kita bersabar, kita lebihkan sabar kita.
kita lebihkan sabar kita di zaman sekarang ini. Sebab banyak perkara yang boleh menyebabkan orang enggan ataupun tak terfikir tentang Islam kerana melihat umat Islam. Maka itu kata Buya Hamka, kalau hendak melihat, ini kata Buya Hamka, ini mengutip perkataan Buya Hamka, dan kita sering menggunakan perkataan beliau. Kalau hendak melihat orang Islam, lihatlah di waktu hari raya. Itu orang Islam semua, alhamdulillah. Tapi untuk melihat orang beriman, lihatlah ketika waktu subuh. Malu kita, ya Allah Rabbi Karim. Artinya apa? Apakah orang Islam dan orang beriman itu berbeza? Di sini kalau boleh kita sebutkan, maksudnya adalah dalam kesempurnaan keislaman seseorang. Hari raya, alhamdulillah. Masjid yang besar itu masih buat kemah lagi, buat tenda di belakang, di samping kiri kanan, untuk menunjukkan bahwa tak muat masjid. Tapi manakala solat fardu 5 waktu, terutamanya solat subuh, ini adalah pemandangan yang lumrah kita lihat. Maka itu tuan-tuan, alhamdulillah kalau Allah takdirkan kita menjadi hamba Allah yang berkenan datang hadir di surau. Apalagi di saat-saat yang gelap, yang saat sedapnya tidur, saatnya cuti pula. Hari-hari mungkin kita tak cuti, pergi pagi, balik malam. Tapi untuk hari cuti, hari Ahad, hari Sabtu misalkan, kalau kita boleh datang pergi ke surau, ringan saya kita datang. Itu yang disaksikan, disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, untuk saksikan orang-orang yang berkenan hadir untuk mengimarahkan masjid, untuk menaikkan solat ibadah. Mereka adalah orang-orang beriman. Kalau kita melihat daripada hadis ini, asalkan mereka mau datang solat ke masjid, apakah itu solat sunnah, apakah itu solat fardu, saksikanlah mereka itu adalah orang beriman. Maka itu tuan-tuan, kita berharap, kita mohon kepada Allah agar Allah tetapkan iman kita sampai Allah menjemput kita. Jadi dulu yang saya sekolah mengajar di Surau Jingga di Bukit Kuda. Seorang haji, beliau almarhum Haji Ansar. Beliau tu bekas cikgu disiplin. Mungkin tuan-tuan tahu yang mungkin pernah sekolah macam mana cikgu disiplin. Beliau alhamdulillah, solat beliau tak boleh umur 70 tahun lebih. Tu semenjak saya duduk di Bukit Kuda daripada tahun 2015 sampai 2019, dan sampai beberapa bulan lepas saya sempat singgah solat, saya masih melihat beliau. Malam tadi saya dikabarkan beliau telah berpulang 2 minggu lepas. 2 minggu lepas beliau rajin solat berjamaah, sangat-sangat rajin. Beliau hidup berdua dengan isteri. Jadi menurut cerita daripada sahabat di sana, beliau nak pergi solat berjamaah, sementara isteri beliau sakit. Isteri haji itu sakit di rumah, dia terbaring. Biasanya kalau balik dalam jam time sekian tu dah balik. Ni tak balik-balik. Walaupun tak sehat, isteri tu keluar tengok mana haji ni tak balik. Rupanya dia terbaring di di halaman rumah. Sama ada tak sempat pergi surau ataupun sempat pergi surau, dia kata solat zuhur, baru diketahui bahawa haji dah tak ada lagi. Yang jelas beliau keluar pergi ke surau. Subhanallah. Betul hadis Nabi SAW sebut, yamutul mar'u ala ma'asha alaih. Seseorang itu akan dijemput, akan dimatikan, diwafatkan, akan meninggal atas apa dia hidup. Rajin solat berjamaah, itu satu anugerah daripada Allah. Kalau Allah jemput kita di saat kita dalam urusan kita solat berjamaah. Satu kematian yang dirindui, dicemburi oleh orang-orang.
Nak pergi solat berjamaah, pakai pakaian, tak sempat masuk rumah. Isteri dalam keadaan sakit pun bangun untuk melihat mana suami beliau tak balik-balik. Rupanya dah terbaring di halaman rumah. Maka tuan-tuan rahimakumullah, artinya kita nak sebut di sini ada sahabat-sahabat kita yang mereka tidak sempat masuk ke bulan suci Ramadan. Kita alhamdulillah hari ini kita masih hidup, mudah-mudahan sampai habis Ramadan 1443, 1444, 1445 dan seterusnya. Kita masih boleh menikmati Ramadan. Amin, Allahumma amin. Hidung Rasulullah SAW mancung. Di hujung hidung baginda ada cahaya memancar. Jadi kalau kena cahaya, hidung itu mengkilap, bersih. Ini menunjukkan bersih. Sehingga orang yang kurang memperhatikannya akan menyangka hidung baginda lebih mancung daripada yang sebenarnya. Kena cahaya di ujung hidung baginda itu seperti kelihatan hidung itu lebih mancung. Itu kalau orang yang tak tahu. Di sifat Rasulullah yang seperti ini begitu detail para sahabat menggambarkan kepada kita. Maka tuh kalau dengan bahasa betul yang disebut oleh baginda, kita tidak pernah melihat sosok baginda yang sempurna, gambarannya tidak ada. Dalam dunia melukis gambaran paling handsome manapun, kita tidak boleh, kita tidak mampu untuk menghadirkan gambar baginda seperti ini, seperti ini. Para ulama mengatakan haram secara mutlak hukumnya menggambar sosok tubuh Rasulullah, karena tidak akan sama, tidak akan pernah sama, dan tak mungkin sama. Sementara untuk para anbiya wal mursalin selain Rasulullah SAW, jumhur ulama mengatakan juga haram untuk digambarkan, apalagi dilakonkan, difilmkan. Tetapi kita tidak menafikan bahwa ada daripada dunia perfilman yang berani buat. Contoh dari film dari Mesir menggambarkan Nabiullah Yusuf, Nabiullah Musa. Itu jelas kita nampak mereka yang buat itu tentu orang-orang yang tidak tahu boleh ke tak boleh, janji best, janji boleh digambarkan. Kita tengok dalam cerita potongan filem yang mungkin beredar, yang pernah kita tengok dalam tayangan Facebook dan semua, gambaran Nabiullah Musa. Ya Allah Rabbi Karim, bukan nak katakan ini penghinaan kepada Nabi, itu jelas menghina. Nabiullah Musa tu handsome. Syarat, salah satu daripada syarat untuk layak menjadi Nabi itu ada orang yang paling handsome. Tapi kita tengok, kalau misalnya mereka menggambarkan hero yang siapa, mungkin kita masih boleh. Tapi ini Nabi digambarkan, ialah bahasa pun bahasa Inggris. Kita boleh agak, walaupun di situ napasnya Islam. Tapi kan penggambaran seorang Nabi seperti itu tidak layak. Maka itu kita berharap, ya, kalau mungkin kita nak tengok cerita, silahkan. Tapi untuk kita ingkar kepada tayangan yang diperumpamakan, ini Nabi Musa, ini Nabi Allah Yusuf. Kalau para ulama mungkin masih maklum, tapi kalau Nabi, siapapun nabinya, mohon maaf dengan hatta Nabi Allah Ayub, tak boleh digambarkan dengan yang tidak sepatutnya. So, kalau kita tengok dalam gambaran, contoh kita pernah tengok Sultan Muhammad Al-Fatih dalam filmnya. Kita pernah tengok Salahuddin Al-Ayyub dalam filmnya. Itu gagah, hebat. Tapi kenapa mereka ketika menggambarkan tayangan Nabiullah Musa seperti itu? Ya Allah Rabbi Karim, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa. Ini satu kesilapan. Jadi saya tidak mengatakan bahwa itu haram, tapi kita agak-agaklah. Seorang Nabi utusan Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai fisikal yang paling sesuai
Kita tidak boleh menggambarkan dengan sesuatu yang tidak layak. Rasulullah mempunyai kathatil lihyah, sahlal khaddaini, dhali'al fami, mupallajal asnan, daqiqal masrubah, ka'anna unuqahu jidu dumayyah, jidu dumyatin fi safa'il fiddah. Janggut baginda tebal, kedua-dua pipi baginda mulus, mulut baginda lebar, yaitu serasi dengan bentuk wajah baginda. Giginya agak jarang namun teratur rapi. Bulu dada baginda halus, leher baginda indah, tegak dan kuat. Jadi style kita yang telah diatur oleh Allah, kita ada yang memiliki mulut, bibir, mata, hidung, itu yang ada di wajah kita. Inilah yang sesuai yang Allah takdirkan untuk kita. Kita tak mau dengan perkara-perkara yang berlaku. Sehingga kata para ulama, simple saja dia punya rumusan. Kena ada dalam kehidupan kita benda yang kita tak boleh buat untuk merubah. Misal, na'udzubillahi min dzalik, dah diciptakan oleh Allah menjadi lelaki. Kebetulan lelaki itu handsome, dia nak jadi perempuan, dia rasa best kalau jadi perempuan, maka dia pun pergi operate, duit banyak, boleh jadi perempuan. Sampai bila dia boleh jadi perempuan? Ini beberapa kes di Indonesia terjadi. Ketika beliau mendekat kematiannya, dia meminta agar nanti dikuburkan dengan cara lelaki. Itu kan pelik jadinya. Selama hidup dia jadi perempuan, memang dia asalnya lelaki. Dia punya kad nama lahir adalah lelaki, tapi nak jadi perempuan. Lama berpuluh tahun sampai kis meninggal dunia. Terus dia meminta jadi dikuburkan dengan cara lelaki. Maka atas wasiat itu pun dilakukan. Maka mudah-mudahan sahabat kita yang di Malaysia yang tengah viral, dia tak tahu di mana sekarang, mudah-mudahan diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberi petunjuk, dia kembali kepada kudratnya. Haram hukumnya. Tetapi apabila sesuatu yang kita buat jadi indah, contoh, Allah takdirkan mungkin ada yang hidup bibir pecah, hidung tak sempurna. Kata para ulama, kalau memperbaiki yang rosak, para ulama mengatakan dipersilahkan. Tapi manakala merubah yang dah sempurna, maka tak boleh. Kalau ada orang gigi macam kita ni rapat, lepas tu kita buat jarang, itu taghyir li khalqillah. Tapi manakala ada gigi yang mungkin tak teratur, ke depan atau ke belakang, diatur, dibuat, diperindah, para ulama memberikan laluan. Macam kita, alis saya salah satu, entah mana kiri kanan, alis saya ini kan patah. Itu kisah zaman mengaji. Mengaji di kampung, tuan-tuan, subhanallah dahulu. Kalau kita boleh tak bising, itu berarti nikmat daripada Allah. Lepas kelas mengaji, kita duduk di surau. Ini zaman kadang-kadang mengaji tahun, masih berumur puluh tahun, belasan tahun. Habis mengaji, kita selesai, lipat rehal, letak Quran, kita tidur di surau. Pada malam itu entah apa yang terjadi, kawan-kawan ada yang bawa, saya sebut durian Belanda. Setelah lampu ditutup, tiba-tiba saya tengok dia, pak, kat dinding tu. Saya pegang, macam barang. Saya pun, ini kalau macam ni tak boleh, kita dah jerit, kita kecil lagi. Kawan-kawan kita besar-besar. Baling sana, baling sini. Saya masuklah ke rehal, tempat simpan rehal itu. Rak simpan rehal. Rupanya ada yang tahu saya menyorok kat situ. Ditariknya kain saya. Tarik rehal itu, meja tu, rak maju tu jatuh ke sini. Berdarah, sebetrik menjerit. Menjerit. Sampai hari ini kesan dia ada.
Itu mengaji dulu tuan-tuan. Subhanallah. Jadi apa hikmahnya? Ya hikmahnya kita nak mengenang masa lalu. Kalau misal kan, macam saya, asalnya elok. Nak buat misalkan tanamkan rambut supaya boleh jadi elok, nak sambung boleh. Tapi yang tak boleh ni buat tarik nak kahwin. Apa satu? Cukur habis, patut tukar dengan yang palsu. Ini apa benda? Ini yang haram. Tak tahu kalau kat sini, kalau Indonesia tu memang buat begitu. Yang asli dibuang, lepas tu buat yang palsu. Dada tumbuhnya lama baru tumbuh. Haram hukum. Cukur bulu alis. Kemudian hidung yang dah diberikan bagi mancung sikit. Yang mancung nak jadi pesek. Gigi yang dah teratur macam buat jarang-jarang. Ini tagir li khalqillah. Tapi manakala kalau memang ditakdirkan oleh Allah seperti itu, misalkan asalnya indah, tapi kena tak terurus kita kaci sehingga gigi kita tidak teratur, Allah mengatakan silakan untuk diperelok. Mu'tadil khalqi badinu mutamasikun sawaun al-batnu was-sadru sa'ul batni was-sadri aridus sadri ba'idu bainal mankibain dahmul karodisi anwarul mutajarridil mutajarridi mausulu ma bainal lambati was-surati bisya'ri yajri kal khatti ay kal khatin arith tadiyani wal batni mimma siwa dhalika asharu dhiru'aini wal mankibain a'ali as-sadru. Bentuk tubuh baginda sederhana, badan baginda berisi seimbang, perut dan dada sama rata, dada lebar, kedua bahu, bidang dan tulang sendinya besar. Bahagian badan yang tidak ditumbuhi rambut kelihatan bersih bercahaya. Dari pangkal leher sampai ke pusat, bulu yang tebal tumbuh seperti garis. Selain bagian itu, kedua-dua puting susu dan perut bersih tidak berbulu, tubuh baginda. Jadi kalau disebutkan sedetil ini, itu mesti para sahabat pernah tengok tubuh baginda yang bukan daripada aurat tentunya. Kenapa? Salah satu ketika Nabi SAW dengan para sahabat buat parit untuk ketika perang Khandaq. Kan terlihat di situ Nabi pun angkat batu, pecahkan batu, ikut sama-sama dengan sahabat yang lain. Maka sahabat melarang, ya Rasulullah, tak payah, biar kami buat. Kata Nabi, tidak, saya akan ikut juga. Inilah seorang pemimpin umat. Maka itu punya kuat batu besar yang sahabat sekuat sehebat Umar, sehebat Abu Talha, tak mampu pecahkan batu. Abu Talha punya suara, kata Nabi, lebih aku sukai daripada 1000 tentera. Ada sahabat yang punya lari laju, boleh kejar anak panah. Anak panah dilepas boleh kejar. Lari kuda begitu kencang, boleh dapat pegang telinga, boleh naik ke atas kuda. Ketika ada batu besar, para sahabat tak mampu. Rasulullah dalam 3 kali ketukan batu itu hancur. Kuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tuan-tuan rahimakumullah, untuk kita nak memastikan bahawa kita beriman dengan bukan kita kena kekuatan baginda, tapi kena mukjizat. Semua itu adalah kena mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain bagian itu, kedua-dua hasta, bahu dan dada bagian atas berbulu halus. Jadi bukan bersih, klimis. Ada tubuh bulu-bulu di tubuh baginda Rasulullah SAW, tapi tumbuhnya rapi dan itu menunjukkan kelelakian, kelelakian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka untuk terakhir kuliah kita pada hari ini, untuk sebelum Ramadan, mudah-mudahan harapan Al-Fakir, harapan kepada kita semua untuk kita persiapkan segala sesuatunya untuk kita menyambut Ramadan Karim, tetamu agung, tetamu mulia
dia datang sebulan saja. Sebulan, wa imma nanti 30 hari ataupun 29 hari. Kedatangannya tak menunggu kita siap tak siap, dia akan pergi. Kita siap tak siap, dia akan datang. Dan yang perlu kita ingat, kita tidak ada pemberitahuan apakah Ramadan kita masih ada lagi, kita tidak tahu. Yang pasti Ramadan kali ini kita nak isi, alhamdulillah. Tidak ada batasan untuk kita datang solat berjamaah di masjid, baca Quran dan seumpamanya. Kita ikutlah, kita laksanakan. Azam dalam hati kita agar Allah kurniakan kepada kita keimanan yang disempurnakan dengan ketakwaan. Kalau sebagaimana rumus yang disebut oleh Buya Hamka, kita nak di antara yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, kita meramaikan masjid, surau dengan kegiatan aktiviti ibadah. Duduk saja di masjid, mungkin malas nak ambil Quran, kita ada handphone, buka handphone, ada Quran Android, kita baca di mana-mana dan bila-bila masa. Kalau boleh kita buat sehari 1 juzuk, dipersilakan. Kalau kita boleh buat 10 hari khatam, berarti kita khatam 10 hari. Itu terpulang kepada kita. Sebab Nabi dah sebutkan bahawa Quran nanti akan datang pada hari kiamat sebagai sebagai yang memberi syafaat. Dia akan memberi syafaat kepada yang pembacanya. Maka tu Imam Nawawi ditulis kitab khas tentang fadilah, keutamaan Quran, menghafalnya, membaca dan semua lengkap dalam kitab At-Tibyan fi Bayani Hamalatul Quran Imam An-Nawawi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita, rahmat hidayahnya dilimpahkan kepada kita, dan mudah-mudahan Allah sampaikan kita ke bulan Ramadan yang akan datang. Jadi maknanya ini permintaan kita tu lebih lagi. Mudah-mudahan Allah sampaikan usia kita sampai Ramadan yang akan datang. Itu bermakna kalau sampai Ramadan akan datang, insya-Allah Ramadan ini kita dapat. Ramadan akan datang lagi. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una wa zidna ya Allah ilman nafi'a wa rizqan wasi'a, halalan wa thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma kama ballaghtana Rajab wa Sya'ban faballighna Ramadan wa inna 'alaiha fil siyam wa tilawatil Qur'an wa inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Amin amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta maaf segala kesalahan, kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.